Рагӕй-ӕрӕгмӕ адӕймаджы бӕллиц уыд ӕмӕ у рӕстӕджы фӕлмы цӕуын. Иутӕ дзы бӕллынц фидӕнмӕ атындзынмӕ, иннӕтӕ та ивгъуыдмӕ раздӕхынмӕ. Зӕгъӕм, ӕнӕмӕт сабийы бонтӕм, кӕнӕ та ноджы дарддӕр рагфыдӕлты цард фенынмӕ. Уӕвгӕ, ивгъуыдмӕ раздӕхынӕн бирӕ нӕ хъӕуы. Рагзамантӕй дӕм цы дзаума баззад, ӕрмӕстдӕр уый бахъахъхъӕн. Раст уыцы хӕзна агурӕг абалц кодтам Дӕргъӕвсмӕ. Фехъуыстам, зӕгъгӕ, дам, Къуымӕлӕггаты Розӕмӕ ис ахӕм уадынгарз. Фӕлӕ циу цымӕ? Кӕд уӕ йӕ базонын фӕнды, уӕд уӕ хонын мемӕ. Куыд уынут, афтӕмӕй Къуымӕлӕгкаты Розӕйы хӕдзары баййӕфтам рагон патефон, уагъд у раст хӕстагъоммӕ, фӕлӕ диссаг, ирон хӕдзары уыцы рӕстӕг фӕндырмӕ бӕллыдысты, Розӕйы мад та патефон самал кодта. Суанг ма пластинкӕйы альбомӕй дӕр сифтонг кодта. Роза. Мӕнӕн цы диссаджы уазджытӕ кӕм ӕнхъӕлмӕ кастӕн дард. Степь да степь кругом, путь далек лежит. В той степи глухой замерзал ямщик. Роза, телефонӕй куы ныхас кодтон, уӕд ӕй ӕмбӕрстон, цавӕрдӕр зынаргъ дзаума дӕм ис, фӕлӕ бынтон ахӕм рагон у, уый ӕнхъӕл нӕ уыдтӕн. Мӕн радзурдзынӕ, куыд сӕ бахъахъхъӕдтай, уый тыххӕй? Радзурдзынӕн, Ладӕ. Ацы патефон чи у, уый мӕнмӕ ӕрбафтыди мӕ мадӕй. Рагон патефон у, тынг рагон. Ома дӕхицӕй хистӕр у зӕгъынмӕ хъавыс? О, мӕхицӕй хистӕр у. 70 8 азы цӕуы, ӕмӕ йӕ ӕз афтӕмӕй ӕрыййӕфтон. Мӕ мад куы нал уыдис, уӕд йӕ ӕз рахастон. Мӕ хъахъхъӕнын, мӕнмӕ не судзинтӕ дӕр. Мӕнӕн у зынаргъ дзаумайӕ. Мӕ мады ӕлхӕд кӕй уыдис, мӕ мад нал и, фӕлӕ ӕз хойы номыл дарын, стӕй йӕ дардзынӕн. Ӕлхӕнӕг дӕр мын ӕй уыдис, ӕмӕ йӕ нӕ радтон. Ӕркӕс-ма, пластинкӕтӕ дӕр бахъахъхъӕдтай. Ма цы пластинкӕтӕм ӕркастӕн ӕрдӕбон ӕмӕ сусӕгӕй ӕрбацыдтӕн, кӕд ӕй бамбӕрстай, уӕд. Давынмӕ сӕ хъавыдтӕ, фӕлӕ дӕ ӕз раййӕфтон. Ахӕм хӕзнатӕ нӕй нӕдӕр давӕн, нӕдӕр ӕлхӕнӕн, ӕвӕццӕгӕн. Фӕлӕ ӕркастӕн ӕмӕ дзы канд ирон пластинкӕтӕ нӕй, фӕлӕ ма уырыссаг, ома уый у дзурӕг, уымӕ дӕ мад уарзта уырыссаг классикӕ дӕр, нӕ? Уарзта, уӕдӕ. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ сӕдон бахъахъхъӕндзынӕн, стӕй дзы мӕ кӕстӕртӕн дӕр бафӕдзӕхсдзӕн, цӕмӕй дзы хъахъхъӕной дарддӕр дӕр. Сывӕллӕттӕн, ӕвӕццӕгӕн, цымыдисаг вӕййы, хай цы у, зӕгъгӕ, февналынц ӕм, ӕвӕццӕгӕн. Ну, сӕтгӕ дӕр йӕ кодтой мӕнӕ, дзырдтон сӕм, ма йӕм вналут, уый зынаргъ дзаума у, зӕгъгӕ. Фӕлӕ нӕ бакоммӕ кастысты. Гогызы хъуырӕй хуыдта мӕ. Гогызы хъуыр. Ӕмӕ куы бавнӕлдта йӕ, уӕд ын йӕ фыдмӕ дзуры, Папа, мын дӕм гогызы хъуыр. Уый дын, ӕвӕццӕгӕн, дӕсны чи зоны кӕнын ахӕм дзаумӕттӕ, уый скӕндзӕнис, фӕлӕ уӕддӕр йӕ куыст кӕны ӕрдӕбон, мах дӕр иу байхъуыстам, хъыс-хъыс кодта, фӕлӕ уӕддӕр равзарӕн уыди музыкӕ. Ацы пластинкӕтӕ, ӕвӕццӕгӕн, иунӕгӕй куы вӕййыс, уӕд чи зоны ӕмӕ скӕныс, цавӕр хъуыдыты дӕм вӕййы? Цыма растдӕр мӕ мадимӕ ныхас кӕн, афтӕ мӕм фӕкӕсы Ладӕ. Уымӕн ӕмӕ мӕхицӕн хонӕй. Роза, ма ис ахӕм адӕймаг, кӕмӕ сӕ адӕтдзынӕ, чи сӕ бахъахъхъӕндзӕн дарддӕр? Ис. Ис мын кӕстӕртӕ. Йе узӕдзӕ мӕ бон куы нал уа хъахъхъӕнын, мӕхиуыл куы фӕгуырысхо уон, фаллаг фарсмӕ цӕуын, зӕгъгӕ, уӕд сӕ мӕ кӕстӕртӕм бадӕтдзынӕн. Мӕн чи уарзы, уый дзы может бахъахъхъӕндзӕн, зыгт хъахъхъӕн мӕ мады фӕстӕ афтӕ. Цӕмӕ фӕхъусыс арӕхдӕр? Кӕй зарджытӕм? Арӕхдӕр хъусын ӕз мӕнӕ ирон зарджыты, нӕхимӕ ирон зарджыты. Мӕнӕн ацы иу пластинкӕйы баивӕм. Уымӕ кӕд гӕнӕн ис, уӕд мӕнӕ Ай сисӕм СССР диссаджы. Ай дын, ӕвӕццӕгӕн, коллекционер куы базонид, уӕд туджы аргъӕй дын сӕ ӕлхӕнид. Ды, ӕвӕццӕгӕн, ау фӕхӕцдзынӕ. Фӕхӕцдзынӕн. Так, заргӕ. Уарзынӕй рӕсугъддӕр а-зӕххыл нӕй. Касти нӕм знон дӕр ма дзаг цӕстӕй мӕй. Ӕмӕ йӕ тынтӕ дӕ саухил дзыккутӕм хастой ӕрвон тӕмӕн. Ӕмӕ йӕ тынтӕ дӕ саухил дзыккутӕм хастой ӕрвон тӕмӕн. Хъуыстон дӕ бахудт уарзын дӕ, Терк та нын кодта йӕ зарджытӕ. Адӕм цы рухс амонд курынц цӕрӕнбонты, уымӕй рӕвдыд уыдтӕн. Патефон советон адӕмы царды фӕзынд ивгъуыд ӕнусы ӕртынӕм азты ӕмӕ нымад уыд зынаргъ дзаумайыл. Куыдфӕстӕмӕ-иу ӕй сӕхицӕн самал кодтой фылдӕрӕй-фылдӕр адӕм. Хъуыстой Леонид Утесов, Лидия Русланова, Любовь Орлова ӕмӕ уӕды рӕстӕджы артистыты зарджытӕм. Патефоны фӕрцы ма бирӕтӕ сӕ зӕрдӕйы ӕнкъарӕнтӕ фыстой пластинкӕйыл ӕмӕ сӕ иу стыр лӕвары номыл радтой сӕ уарзон адӕймагӕн. Ахӕм размӕдзыд хӕзна, хъыгагӕн, не ссардтам, фӕлӕ Розӕ бахъахъхъӕдта сӕрмагонд судзинты къопдӕрмӕ. Ӕмӕ никуы радзырдта дӕ мад, кӕцӕй йӕм ӕрбахаудысты ацы хӕзнатӕ ӕви сӕ ӕлхӕнгӕ бакодта? Ӕлхӕнгӕ сӕ бакодта уыцы рӕстӕджы фӕндырдзӕгъдджытӕ афтӕ арӕх нӕ уыди, фӕлӕ молодежь-иу компанитӕм ахӕм патефонтимӕ цыдысты. Ам мӕн дӕргъӕвсы дӕр нӕ. Ды куы райгуырдтӕ, дӕ бон дӕр ӕй загътай, фӕлӕ мӕ ноджыдӕр бахынцон. Ды куы райгуырдтӕ, уӕдмӕ ацы дзаумӕттӕ уӕ хӕдзары уыдысты? О, ӕз ӕй хъуыды кӕнын, нӕ хӕдзары уыдысты. Махӕн-иу кургӕ дӕр ракодтой, стӕй компани куы уыд, уӕд ирон пластинкӕтимӕ. Уырыссӕгтӕ дӕр-иу дзы уыдис, фӕлӕ ирӕттӕ алчидӕр йӕхи вагӕр кодта, нал-иу дзы ӕрбахаста. Стыр бузныг дын, гайддӕр ма хӕзнатӕ хъахъхъӕныс, гайддӕр ма дын ис, дӕ кӕстӕртӕм цы адӕттай, уый. Ӕнӕмӕнг. Бирӕ азты сӕр ӕмӕ сӕ дарддӕр дӕр цӕстыгагуыйау хъахъхъӕн. Ӕрдӕбон дӕхӕдӕг загътай, зӕгъгӕ, ацы дзаумӕттӕ мын ӕлхӕнӕг дӕр уыд, мӕ сӕ науӕй кодтон, фӕлӕ ӕз се ппӕты дӕр бафӕрсын. Уӕд та ма дын милуан дӕтты, ӕртӕ милуаны. Мӕн милуантӕ ницӕмӕн хъӕуы. Ӕхца ахӕрдзынӕн, уый та уадзын уа. Емӕ цы уӕдӕ? Хӕринаг дӕттын нӕ хъӕуы, ӕхца циу ницы у. Хцайы фӕдыл цӕуын нӕ хъӕуы, хорз хабар нӕу. Ну, да хорз, кӕд сыл рӕстӕджы рыг ӕрбаддзӕн ис ӕмӕ ӕрбады, уӕддӕр дӕм ахӕм хъару разына, цӕмӕй йӕ асӕрфай ӕмӕ та дӕ мады ӕрмысай. Уӕдӕ. Ныртӕккӕ техникӕ размӕ стыр къахдзӕфтӕ акодта, фӕлӕ рагон патефоны, рагон пластинкӕйы цъӕррӕмыхст зӕлтӕ цыма арфдӕр хизынц адӕймаджы зӕрдӕмӕ, афтӕ мӕм кӕсы. Ис дзы цавӕрдӕр ӕнӕуынгӕ, фӕлӕ зӕрдӕйӕ кӕй ӕнкъарыс, ахӕм сусӕгдзинӕдтӕ. Чи йӕ цӕмӕй зоны, фӕлӕ кӕд мыййаг ивгъуыды зӕлтӕ хӕссынц рагзамантӕй фидӕнмӕ.